Ngapain, Pak Jarot? Nabu'. Nabu' apa, Pak Jarot? Nabu' rebbhâ. Duh. Buat apa, Pak Jarot? Pakanna sapè, kakanna bâ'na, yâ. Aduh. Ngerti nabu', Na'. Tellasan, ta' ngennèng ngarè', mon nabu' ta' arapa. Kan tellasan satèya. Iya. Mon ngarè', mon nabu' ta' arapa. Mon ngarè', la. Tellasan. Kena. Oh, lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka. Namun semangatnya takkan pernah usai. Pas maghentang, oh, marèn, oh. Mellè kennèng ghâbây thumbnail, oh. Maharum. Punya berapa pasang sekarang, Pak Jarot? Satu, satu ekor, sebâi. Sebâi. Mbok mana yang dulu itu yang larinya bagus? Ada, jual. Jual ke mana? Jual. Èporo pèssè. Oh. Ta' pernah jual sapè kok. Ghun èporo pèssè. Ta' ngarè' patè' nabu'. Tellasan ma' ngarè'a. Padâ iyâ, bân dâ' iyâ, lè, dâ' iyâ, yâ. Lè, lè, dâ' iyâ. Iyâ, di tèmor, yâ. Maneng, neng. Cè' kabbhi soroaghi. Apa jiyâ lèbât, yâ? Jiyâ lanjhâng, yâ. Tanang sè kacèr, yâ. Ah, èlèbât, di. Lho. Banyak. Tellasan ta' ollè ngarè'. Tellasan apa sekarang, Pak Jarot? Tellasan Idul Adha, tellasan korban. Mon sè ta' bisa akorban sapè, polana osom panyakèt, akorban parasaan bhâi, rèya buktèna katabâ'. Korban parasaan. Aduh. Ma' lopot jiyâ, Pak Jarot. Masa patè pakanna sapè?